Ватандаштар. Бына ҡурайҙа уйнау бик күңелле, үҙ эске ағзаларыңды таҙарта. Бына һеҙ иғтибарға тағы бер көй. Урмандарға керһәң. Шулай. Бер тын уйнаһаң, тынды эскә ағыҙа, эсендәге булған пысаҡты ҡыуып сығараһың. Ошо яйлап тын менән, бит никотинды эскә араһың бит инде аны. Никотин менән үпкәне тутырған пысаҡ менән. Һәм уны киренсә, тышҡа ҡарай өрөп сығараһың. Шуның өсөн яман һеҙгә тәҡдим итәм. Ҡурайҙа өйрәнегеҙ, уйнағыҙ. Ал һәр ал тик һаулыҡ өсөн бик файҙалы. Күңелде лә күтәрә, илһамды ла байыта. Белгән көйләргә түгел, үҙең дә сығарып уйнарға була. Әйтәйек, бына үҙемдең сығарған бер көйөм бар. Кешегә тыйнаҡ, күңелдәрҙә күндәм, һөйөүҙәрҙә һөйөү. Кешегә кешене һис дошман күрмәһен, яҡын күрә белһен дуҫ туғандарҙы. Еңелсә сығарырға була. Мөһим түгел, мәгәр өйрәнә белгән кеше булырға тейеш түгел. Мин дә үҙ бәләкәйҙән шул өйрәндем инде, Аллаға шөкөр. Бына барыһын да был өйрәнеү ҡурайҙа, ал бер ҙә һуң түгел. Бөгөндән тотоп өйрәнергә була. Аны бер ҙә ни түгел, ҡыйынлығы юҡ. Тәҙә башлағанда ҡыйын була инде, тик шул үҙеңдең файҙаң өсөн, үҙеңә үпкәгә, тын юлларына бик файҙалы. Берәй ҡәҙәм ошо өйҙә яңғыҙың булған ваҡытта, йә бына өйрәнеп киттең икән, ошоны белгән кешеләр менән, әйтәйек, минең менән бына күрешеп, һөйләшеп китергә була бына. Әгәр кемдең теләге бар икән, әйҙә мөрәжәғәт итегеҙ. Бер ҙә ни ҡыйынлығы юҡ. Сөнки бит һеҙ кешеләр ни итергә тартыналар. Бына ныҡ юғары белгән кешеләргә иғтибар итеүгә, мөрәжәғәт итергә, бер ни аҡса мәсьәләһе нимәкәй түгел. Өйрәнергә теләк бар икән, әйҙәгеҙ. Өйрәтергә ҡыйын түгел бер ҙә. Өйрәнеү ҡыйын түгел. Әйтте бит, күрһәтте бит һеҙгә мына дәресте. Дәресте ҡарағанда мин һеҙгә күрһәткән ошо Дәресем бар, дәресләрен контактта ҡуйғанмын. Дәрестәр ҡарағыҙ бына. Үҙ алды, әгәр теләгегеҙ булһа, итегеҙ. Шуны әйтәм, яҙып алығыҙ мин номерҙы. +7 917 299 97 61. Ал мин WhatsApp номеры, шу WhatsAppҡа кереп, шунда һөйләшергә, яҙышырға була. Тотонғандан һуң ташлауға кәрәкмәй инде. Һаулыҡ өсөн иң файҙалы, иң нәмә, иң яҡшы нәмә ҡурай. Сөнки инде эс серҙәреңде бына сөнки әйтәләр бит инде, ҡурай эсендә күп кенә тарихлар ята, анда әйтәйек. Бына еңелсә генә беҙ әйтәбеҙ, бына теге сыңрау торна бит инде, ал торналар бит инде, ҡайҙа теге яу килгән ерҙе, яу килгәнде белдергәндәр бит инде торналар. Шуның тураһында бара бит инде. Аңлап ҡурайҙа һөйләй бит инде. Тағы бына тағы шуны әйтәһем килә, бына был ҡурай уйын ҡоралы ғына түгел, ал бына бит инде Ҡаһым түрә фарман биргән сағында бит инде ул үҙ йырында ла бар. Ҡаһым түрә фарман биргән саҡта уң ҡулында булыр ҡурай итеп. Ҡаһым түрә менгән һор юрғаның маңлайында булыр урайы. Ҡаһым түрә фарман биргән саҡта уң ҡулында булыр ҡурайы итеп. Шундай ер бар, шул Ҡаһым түрә йырында. Шул фарман өҫтөндә ителгән иң мөһим әйбер булған. Шуны беҙгә беҙ фарман өсөн итмәйбеҙ, бында үҙебеҙ өсөн, һаулыҡ өсөн, сәләмәтлек, төрлө-төрлө дарыулар, ниләр ашап, нимәшләп иткәнгә ҡарағанда был үпкәне таҙарта. Шул үпкә таҙарғанда уже йөрәккә лә бик файҙалы бит инде. Сөнки ағза бит инде һәр береһенә бер-береһенә бәйле бит инде. Әгәр ҙә үпкә, йөрәк таҙара икән, баш мейеһе лә яҡшы эшләй тигәнде аңлата. Һәм ашҡаҙан бит инде шул уҡ яҡшы эшләй башлай. Әгәр ҙә ҡан ниһе үҙ яйына күсһә, ҡан йөрөшө, унда кеше һыҙланыу бөтә тимәйем инде, һыҙланыу кәмеүе мөмкин. Шулай. Ярай, йәмәғәт, ватандаштар, баҙарға һаулыҡ, сәләмәтлек, оҙон ғүмер теләйем. Әйҙә, уйлағыҙ. Кемдең теләге бар, мөрәжәғәт итегеҙ. Тартынып тормағыҙ. Ҡулымдан килгәнсә өйрәтермен. Анда мин ниҙә лә, ниҙә лә бына ошо видеола ла ҡараштырып, да, сөнки анда яҙып бына номерҙар менән яҙып бирәләр. Анда һин бит көй менән өйрәнә алмайһың. Ә был видеодан ҡарап, һин ни аша өйрәнергә була, шуны яҡшыраҡ. Ярай, һаулыҡ, сәләмәтлек, оҙон ғүмер теләйем. Бергә татыу йәшәйек. Һарығыҙ.